Yes mwenda mukesia kana mwenda musesia kini kila kilungu chaku. Kilungu ni namba 1, kilungu ni cha EKAI TUNEENE na nimutaba EKAI TUNEENE idha yetete kwenye nundu wa kana kwisila kwa TV nene kana kisese kinene kisese kitwa Triple P TV na yu omunde tu katika kila kilungu tumwetea andwala mwendete pyo anduma vanda anduma kitumi na omunde yu in the building kana katika desk yetu ito desk desk katika desk yetu ya EKAI TUNEENE ni na mundu kuitwa Mama Africa omunde tuenda tumanya Mama Africa no na tuimo manya okonde ni pyo na shabiki wetu ikalani anaitwa pyo nondo omunde yu ni muda basia yani ni kinene yu Mama Africa about na mwa wewe ara kibi tata mwenda taiwo muno hallelujah amen amba ukethia mashabiki makubaya mwa na ndi muyeke no sio mwana wani mukethie kethe kawiba lawi ndipia ningwendete nditawo wewe Mama Africa Tio mko wewe base nye kwanza ni mwende ai base nondo yo kitumine mweta ninya wa mbalia ni mweta nya mbalia nye personally ni mweta nya mbalia yes ni mweta nya mbalia nondo wa a base yani base yesu be ndone anye yombe ka nyeta mundu yu personally nye personally yani nye nondo ne wa ayo ndabia ni okolia Mama Africa no Mama Africa ni mundu muka so nyeni mundu muka that's why ngwira Mama Africa ni mundu mutangiye nendete ngai muno apart from osindwila syandu kunena kana kwiwa personally ni nendete ngai ndo takethi wa ti ungai pambikite roba unakwithwa ndibikite obaza muno na niende na boya ngai anzonga nje balangwe ndobika keka tingai ntithi wabo nitha na thelile na ukethio ne sietwa yu yike wika ingi popote pale nundu robo no aku ojuba awilie pe mundu ute ukwenda aingi pe mundu utenda kwigwe sietwa yu ya roba yani aingi byu ayo ni chongo asiate ninendete ngai nundu nonzubia na andu mokozo yu Mama Africa musini bamwa kwitu ni sietwe masako pandu beto wa metabone utuiwanzo weni yes kwa mheshimiwa Kaindi mheshimiwa Kaindi tio ukwa Mama Africa twenake bano umundi you isitwe sio Mama Africa ni isitwe ile katika kibande chako no ona ti yo isitwe ile neta wa kwitu musi isitwe kusema neta wa Analini Mbithe wa Maiko o Maiko ni thia kwa timu se wakwa imusenda namba uka lakini no ukite amen shabiki wetu tio mukwe olondo twambesia Mama Africa isingo ndena mondo ko mwana uko na potential yu na weselu twika tiate ndina mondo ndukakengeke pai mbiti nda ite munana mbiti sionde na ngoli sionde sinda nana ina munana lakini ninge no tuwitha tuende na mundu kuitwa Mama Africa ikenda atutabie maundwa atukonfirmie maundwano yu mundu kuitwa Mama Africa mashabiki maitu ma EKAI TUNEENE mera mashabiki ma binya muno na imatu ma M-Pesa uzi M-Pesa ini enda wamba manenga namba na ni utapia nendo kutavisia vano ngwe confirm simu yako itina wandateka ile wambe manenga namba yako bana nyama ije ndio waje kuje asi ambao manenga one na usisi in the next 2 minutes kana nisiolika kana M-Pesa ni kwenda you confirm wa ndio wako support hiki ndio wa support a ministry namba yako ni namba mbingi lakini ila yako yumpene 0705 60 68 02 shabiki wetu ni kwa teno wa Cram na Mbesu na ine si watu makaindo no ukwetha mundu kwitwa no kuonene kwanza one M-Pesa no kona na Mbesu ndoke muno kenda isa kwetha imwana na Mama Africa you Mama Africa nuto no tuelesia wasiawa vaya waketa kauli metabone waikana kama mdemba mo kana mwali mwita wata muyanile waku wai mdo mdemba mo akangumye bau nyendia asia wa metabone actually metabone na mepikie 2013 mesia wa Ilobi mtaa wa mabanda wa Ruben kwa hiyo we bontao nyeni bontao kwa hiyo we Ruben
mami andamia Ruben twethitwekala kayaba alame si isakisu so nyene yewe tu isakine isu so background siakwa nisu na yuni kulia mwenile nwaku nondo oseito ku na ikondo nikote kwitha kundu kusio muno tikusio na tibandu neza ya mundu abathi mwanile wakwa one my mom ningo mushukuru kwa sababu ai kibeti strictly ai automa na ikumetina uize ngai ela wakumetina ya mai twandukani niki so ai mundu wokosu now twanie twina kikio na apart from kokia mamiyu twina kikio changa inondo my mom mai motangie from the word go na twisinga yi twana na kikio kiu lakini ongo twayo kwa metukika nao kwambola ndibikanga o bandu ba miaka 10 nina sisi nona nyakwa iteseka mono ebinda yu ayumaniwa na my dad where my dad watwanie na siao siana ingi onaku na kama miko wenda ile actually wa chemba niweze kuchemba ikwe kata mo kuchemba hii ni kuikokota sioma kokola ni sioma ngo ma plastiki nini so inya kwa atu yetu na siendo isu na mabaka twange mauma ba beans bandu betwa beans these beans kanaitwa beans mauma abu makaikwetwa bandu betwa firestone so you twenda tukakola nyama bakato asu tukoka tukainda tukayuta bandu betwa leline silingi weba silingi omo angalao tukwata silingi 22 we mukate utakambula wa Elliot okay tuane kila mondo slice siana ile na ile siao maminda asiesa isa kamwe akatialia kamwe nondo taina ka sister kako kanini so ithe tuyaneto na toka twafika bandu ba 10 years nona aithena muno anondo magangster kana ikundila ndoku itweku nena atweka mundu wa utuma wanike beti kimwe cha tesa skala inene toke kando mae kambia twaba na skala inene isiba we ngo minda Nyewese ni kanaka kanini na luka isuti tangumiele wamenesa skala ine ni isiba ni bangi aya so ngatoma wa ngato ya ndo alama kusasia muthena uithela kibetu cha nenga silingi 20 gwina miaka 10 nina miaka 10 so maisha kwitu mambe yo change anyway twina wa mukata omwe wesa kwithia ibinda yuka mutu kaka nini kauma silingi 19 19 bob so tukawa mutu munini wa kilo kimwe na tukawa sukuma sia 10 na maguta mengolo na manana na kitongo ni wale wa budget ya thela tukosa nguo tukaituka kola ni nguo tukauyo kuvunza plot I remember there is a day nombela twekala my mom amini ta 6 months yotameba togie twakuwe wa momo twekia momo webula twekia bula juba une nina nene banga kidogo nina miaka 14 niwona yungia na kikundi kita wa 62 pangas sika na wake aiye kikundi atu na thina ni muthuku roba na iloka asia ene iloka amesia family we make sure wasi asiana utono sievya notono sikalia maisha masia pandu ba usia no isi okawiche wone kasumba kangiba ba yanza nina yake yethe akwa lakini ndiye moke weta ni wasomethi yangi ku yanza na ithia moto somethi na nini mu blame ya muno kwa mwekalilo la nekalile because ilifika mahali nalikana na ingivyo na ngosa abangi ngapingwa thermos baitina ndo nisi thermos flask ila siya atane siya plastic ngapingwa baitina ngapangi yabangi kukundi ni baitina kioni ndini na ndikunika na ndikioso na nditinda ni sololeta Australia muzima ni mandira customer nita yao bangi ni mabika kiwango na angalika kukundi ni Australia ngasa niende wa mate yoso na wauzia maskari wale wanavuta bangi huko ndani ngamate ya kundi saa hizo ile yakwa ni manager wa kipetulo ndeki weta isietwa wa ipetro na wezi manager wa ipetro enda na mbesa kana kala ibada yakwa or you can a degree sia ya mwalimu unanielewa but you ngalikwe sia na hisi ya my mom aile kele ile pio of which or you nidie tukwete musyoso or you as we talk nidie tukwete musyoba musyoso tuka na stories rob me ndika get emotional
So in short na tabangi na kwa mabuti na ngaiye so ndangia amba ututwaombola we watutabia we wathika no watutabia wa iunga kana wa join kikundi kita wa 62 pangas 62 pangas yes isino kiugimanisha hata ando miongo thandatu ibanga miongo thandatu na ile na hii ibanga miongo thandatu na ile siayaka ile siayaka nye na mwitu ungi weta wa muthoni yu angi onthe mai yaume twakatanite aume maka jaba Ruben Njenga Sinai niwelewa yu twakwatanite kikundi cha aundu aingi yu twejeta 62 pangas aiwesa kwithia nye ninya nonekana ka mujasiri ninya na makuya mabuti nga masafirishia kula maendete kuya wakuanga hata pe mathangu ama mai matane majalo masoleto tulenda twaitwikia sukuma ukabanga sukuma no icio ko imabangi okunde ni tula tobuti tonini to pisto so tuibangi okunde na tuibanga sukuma mboka muchicha tindu cioko so na safirisha au lakini etha ni yimwe na kuao na mwe na ngiologo ni shuku no we na ngukulie evinda ino atetha si wewe wa miaka yana we miaka yana nina miaka 17 na iwese I'm 17 years old iwese kuwa ibuti ni ndakwenye ndia kwate bundi nina kwati ni thina roba ni thina asi ya meza utukosea ni ukulia yuke kikundi kino mwe wekite alia choi chai kikundi sia ila sia uthi ungea kana chai kikundi kya muthemba mwa ni chango ngea na ngendo wendo na nuku ibanga isia wetwa ondo ku ibanga isia wetwa bandu maybe it is your protection wese sainge andu no makua ibanga no wa okula kwekali ku protect ithe twakua sia uthikuya mwenda kuya va toya mahoteli ya manene na bengi nundu muthenya wa mwiso ndiuka kuweka twandete kuya bengi twakilite na million 16 lakini ya tutethia na mama manage actually ninya na kwita suitcase briefcase ninya na kwita ninya na kwita million imwe ile itatu million 16 16 lakini usiye sawa mboa nondo siaendi yake hivyo. It's a long story anyway. We story ya mama Africa yambe ombulanilia at the age of 17 kana kama yake 10 mwanza ikesi na yu ula wetha mubangite deals ino mo pai munene twamwita big fish yu alama kuna ama ndo asio meaning ya big fish fish ni ko yene yu twaina big fish ula ni godfather wa kekundi aibo yusi wa mubangi ya ulondo mukweka ni wa mubangi ya ulondo kweka yes naona ku na yui sindu ino wetha sila ino wetha wa kuai wai kwa usumete ba osu big fish tiwa waya tiwa mwene so nda bangi ya kikundi kinani cho kiuthibana kinani cho kiuthibana so twakwitha gwele kana atatu na mwabika ku uyu moya une na mwetha ngali okwe sindu ino kana waku ambeza ino timbingi okuite na ai mondo waya ni shuku wan nyana nitwe nikiama kula so na tuye tauria so na ndembete unikite kulenene na ni mutheke actually ni anayo mwe so na ni mutheke ba imondo utono shuku ngwete ki niendete ikata so alafu yuko ina starehe hisi ya uba nini pikipiki azikuepo kwa sana na ndo akia ukuite mbeza isu mbinge nikia roba na ningo sisi nya kwa matatu mashida lo ukuisela do you know Mombasa road mkokoteni niweze mkokoteni niweze mkokoteni usu paji mpata kambola be etina be kambuni ya seba kwa une mgoya yu kwa mgoya ni kama mimi waenda kukola nyangu mbao ila siakie na maikola yu aenda na mkokoteni wewe mwenyewe yakuchetia mkokoteni. I remember there is a day where sao kimwani ngali ba Mombasa road yu kiuni chotambikie wo mpaka naazia yu nika chochote kile kiweti tukie kale maisha maseo na mwaibanga wata tio commission onyeta mbazi ngibeto uko na ngwangili ukomi nona azimbeza mbinge muno Robert milioni 10 tu une wangilie 10 wala na ngwangili ukomi sina imu nini yucha na wana nene yucha wese na kwandi sing ona milioni ine zecha uyini
So I was very young. Ne mwathi moya. We want to tabia aimbesa isu cia kuwekire. Cia kuwekire. Ila twendie toya i. Kumbe ve mundu atubunanite akaweta undu tusolete undu tuthikuya. Na ila twendie twalika ni ba donom ati ndie ndaweta niba. Ndio ikisanga kisikie. Ila twendie toya tuyumanu kanzu wethi aitu surround yetu na askari. Yu vela malikande ni na veola watia wanza akwete doria. Nyana atia wanza. Yela no nieta tu surrounded. Buibu yela nekite la ibingo ila waba. Teno yula kinile ibingo la wambe. So na mibingo ye ibungo na umia. Necha. Ila nekisie. Na atiwa yuna ka short kala nekite ndene. Na briefcase yeno ndo yekito idangoni ila ya ojila ya jelo ngoda byo. Ila mwana tuwa malile ayo o kanengelelia. Na nyanengelelia na alikalika katikati wandu. Vale lini pepe ndando ingi muno. Na alikalika katikati wandu na nyana penye. Kumbe na mama zemba na mamba tia. Ngalewa? Umweyu athiwe tubasenu tusembetu athiwe yu na ava. Mwene yani mwende musembaniti na. Tusembaniti nake ava. Yuna kwa na sasa ni ngai nondo na abelilwe ni mathangu. Gizi ni thangu kana chai chao na alikazi imani ya sewage. Sasa and I thank God for that. Where there you sewage Yesu na alama imama nene. Ndiye sika na waona sewage Yesu si ndawa imama nene alafu yunde ni we sewage sio kitoko mani ya sewage sio nde yani ndi winda obya atosi. We so nyana tulwa na alikajila ela imani na asia ni ngai wa ndethisi. Mundu keka na imunsu to mundu ndi ani ya imani. Ndi yani. So ela na alikile briefcase ya baluka na kwa na pingili tu na kiwo. Pe usiwita wa mtongwe. Yunya na ndiye kumele losi ni osi wa mtongwe. Bwezile okuwendo isiwe. Ninywete kiwo. I tell you. But we thank God. We. Netwezi ngizwa kutwa ku Ruben ngonye mundu umwe waibukisa ngani mu interview nake. Kenda withia no kusi withai. Ndio umela ku saila walikie ni nini walikie imani yesu ya sewage askali mekie kuwekana naku lakini wanza kwithia yu kwa kuna ni wesimu pe binda mpe muskali wateto ku Ruben weta wavunja usunda utialasia uzu da utialasia yu ni watu sembaniti yu ndikuya nenga yu andikilia kwi imani yu na ndiye si utubia by the way mpaka wale hata sipendi maji na alikeke huo nilikana floater ndiye zo tubiana ndiye ndai zauna kewe yule na alikile na thio tavi kwa mtongwe uzi niwezi wenda saa ingi no tona ithia ku float ite mathangu pe muti wa kiweki wi wabaloka jumendo asio mama ndethisi nyala na kiwu na si wanetini ayuna kwa na kwata fahamu inde yuna kila kubena benya nethia ya pambona ni sinai jukusemba kula na sembia bala na ndiye kumilela na ndiye thia mama unje kibeti kiunje momo na kia mama naomba unifiche angulia nini na mwana naomba nifiche ini wende wandikilie nomba nenge ngwane kia nekala bubu kwake for 3 days kibeti kiuno ukilikana sito ndizo kilikana sito na andikeze mpaka omonde ona andie zicha ndie ba na ndie kaeri akauna akimanda njai sochona we njai sochona nukia unenga mwanya walika kwacho nyendie tekilani mundu kunyungu nyendie tekilani nyendi unenga mwanya walika kwacho no nasia hii ibinda ila yona wa melilwe ni kuyu pana kuyu ya iliagizwa na Mungu ikamtapike ndezi ethikwithia andu moko mwao na ndezi ethikwithia andu mailiata lakini ngai ya mwandali ile andu no naze kibeti chiu cha ndaitwa ni ngai kinzovia nundu na atangi iwe kuma bui wi safari yakwa yotangi yo yambi yabo we shabik omonde mudabise na mwa ikinene na ndio tio mukwewa mundu kwetwa mama Africa mundu ala weselie yes you madamu ila waulikisie ila onenge mwanya walika kwake mwesi yobo umende naumie itina muthenya wa katatu nigwa naumie bukwacha na naba uma kwacha negwa ithia kwenda kanisa ni town ndiye si ni town iba but naendie ngolelie mpaka town analika kanisani na thia mutumia mwe atabanasia bado ona ile ngwasia sewage abana kibeti kia nengie watukula nekia cha nengie ngwa nekia na cha neka 50
50 bob 50 bob 50 bob ni ando atao wize ni ngombe no thi kwa mathi nundu ndiye na thi ku station yondo hivi no ne bikenga kwato so nya nasemba town nona usalama wangu uko kwa Mungu nasemba kanisani na thinethi ya apostle usiweta watoni kitili niwe watabanasi you know mamboze hiyo tangio and from there tiatwikia mundu ngina tinyoba we yani ona ndise shabiki wetu ndisundu ndonyo weta lakini we yani babe na story ina moyo muno yes na you ndise kana no ulikane mwaka uzu wa iweba ni 2014 yes yuko 2014 ni wa tange iwe wa boye wo tange ukuboyo otangiyo na boye we 2013 yes na ukwina ambe kwina ndi kwina ni nambe yo kwino hizo 2015 mwezi wa mwezi after you wa tangi wana we kalani ni makwita kuyana kibeba neana ne kalo neana nambe ya kwino ku kanisa ni osu na you wesi okwata mwanyo sio kamusinde na ini we be mundu atapise story ni atapise mami wa ku story ni sigene ngi atambie ku ko ndo wesa kwithia ikwisikie byo yathi ikwisikie byo aina mbo kutunge tina ni gwandu mundu kuma biashara cia mulembo sumenda masitwa mama mwana katika gazeti ndio katika gazeti tukona sijui ras ina kueta watu nenda mama Africa weto mama Africa ubaya kwa yeye umie kutane tito ya kwa yeye atene pio weto mama Africa ki makula nekia makula manene kia niendete buibui madera nini lafu unaende rasta na nova taban na weta taban dizaya ndo mielewa ndo rastafari wewe lakini taban ni wata eno ya marastafari exactly so nya nova mataban mama Africa ya umiewe anumambe yo kwitu ni mambe yombe na ina thina lakini nesio match so within India na wag itambala inene view kana bed sheet waba umo lelini beba ndo traveta lelini ya slingi 10 anoka na ajitila neza ajitwikithia tabati ane kala ni muthunyi ever muthu we sawa muthu na you ila woki watabia mami wote happened kana kila kya happenite akwizi hata da ngolia nda ngolia at all nondo isi sinu tia alafu mokie matha ma immediately aya mami asiokiania na my dad enu kwa walewa so okizanga nikiu nibo wenu kiwejwenda ni mzee yeye ndiye enu kwa kathi twambia mwako na mupaka mundia musi yes na you uoka wamanya wina talent ya kwina hii na mimanite teneroba ndia pia ni kanisani so Catholic be ibinda makuja ilume traditional dance so nyena kuja traditional dance kanisani skulu na ikierere mimi tule tutoto tunakwanga vierere so nyeweza ya mundu ewa tupate mtu atuimbishe ninye nikisia wasiolo tupate mundu atuinie ninye nikisia waseba yolo ndiye sekana no nine ni umia kanda nye chakwa nese no kwinia na kithelela bau lakini ela no kiena thi town na tangi wa apostle ucio anenge opportunity ya kwika backup kwake wazaidi ya madam wala waine ya bubu eta wa prophetess Monica ni wa waine ya nikapenda huo ujasiri alikuwa nao maine ya yumo the nomwe aselewa ila waselewa no za microphone nambe ya kwina ena ine ya no ndo megwa moyo ai nani na ete wa mbeza buwe madhaboni oniende na kwina nambe ya ndiko bingo kiao yes wathi waku ambe waiba wathi wako ambe wita wanasogea nasongea mbele zako usiwe wathi waku ambe pio ambe kabisa wathi usu wa uandikie kana wa rekodi ya mwaka wiba wathi usu na rekodi ya 2015 na wathi usu wesi wana ndo kweli
Uyesi wa muno lakini ni ndio nambe yomanika be mundu unaonotizie na you are work diet kwa TikTok so wambe yomanika from there lakini uyesi kie muno lakini wewe katika social media wewe kwa social media Facebook na YouTube YouTube yes ambao tabia mashabiki maku otwende with mosisia wadhiusu katika YouTube channel yako yes channel chakwa kita wa Mama Africa no search ndo Mama Africa moka aingi no ni search mpaka na wadhi wa search Mama Africa uyeki anasogea ama tabasamu it just work automatically yes na you wadhiusu wa recorded we umwe kana iwa ina ingi bengi wa weke ba mwesi onde na recorded we umwe na neso metukithio album so jinda hii album ni yambathi 10 na ile hapana yambathi siana yambathi 3 yambathi 3 isi yo tumita album kwa kizazi cha sasa tikila chata na maina yambathi 24 24 album so yakwa ya mbathi 3 yes na you know wathi uno amanyikie na wo pio wetawa ngaiti mundu yes weze wathi ni wendete asante wathi unye kwanza nyina amanyie Mama Africa kuisila wathi ni ngaiti mundu yes. na base yesu ambao makwadetesia banini weze base yesu nye base yesu ni wayo mbadima ambao makwadetesia lakini sio nini ta base ambao kwadetesia banini we EKAI nielezie mwele wengaiti mundu abanga huko kiliawe okilwa maitha matundu EKAI nielezie mwele wengai ndakoma abanga huko kiliawe okilwa maitha mavindie yani ndo ndule sokoma na wathi ko shabiki wakwa ndiese Kenya imani ndiese wetelewa na wathi usiwazi okingi muone kama ndubangi mwa usunga pio mathiko ni manzuzu mathiko ni mamkwenze na songie wathi usu nondo nake mamosu ambita ngumbao ndiye wi mundu kwitwa kasolo kwita simba wa ngumbao akila jamana akaja ngumbao yakayavika kinandi umwa na wathi usu mwasunga itwasungi na mwalikilelwa pio kwanza mavanga isu na ndanzi kango tabia roba nenda azume uneno ni wani wewe balanga yombu meje wani wewe ni mundu kwaza twisunga ndanzi ni mundu tena muto muzio 1 ndanzi ni kisungu ndanzi the word dance ni kisungu kigamba ito hata shabiko ito tutethesie mundu kwitwa Mama Africa tio mwegwa asia ito ilovi ko ndesi kikamba nesa ko tutavyo ndo ndanzi eta katika comment sections po wathi ko mwa bandu bo ikirizo nyaka na kwanzunge pai mundu wayambite kila myaka ezo kuwa ndio tabia roba ona ndiye na boyfriend by the way na boyfriend yes ngai netekeleka ekana kwa nizunge kana ya Mama Africa na pia ni achata kasolo kwa niongezea kitini kwa yu niongezea kitini wathi ko kwenda hata hadi kwa niongezea kwa niongezea kitini EKAI nonge ni wadhimo wako na kwa mambo yani EKAI nonge we yani ni muraisi bano tina Mama Africa na Mama Africa metha ndumo na mundu kwitwa kasolo no kututaje no kwitha itrabia chao metha maende ngolia ndo ya umia ba kaya makala no kwitha utrabia ndoesu ya umia ba yue mundu kwitwa Mama Africa yes wendia kuona na scandals katika industry ti rahisi lakini nesi labda siambikia labda imaivivie no si debo mbithukishe ngutabia ndukangwa ata na scandal nela wingwa ata nayo we manani mundu mbumbeiye wani nyani ndane tough na jojo imene yawa muno na ndo ingi maza chani gwa nezi yukwegwa kwisi ku ni kunsaidia muno yani we inanisaidia sana nondo ninese ku avoid mu maithoka ninese omokia na ocha keli na kila kenene muno ninese kwekalila ngai wona otwa manani na ku yu na withi wa seti Mama Africa ni wangia lakini ninda na thika sumbani kawa kanthi ninga nene na ngai so nyega wakwa inenga ngai wona yo kita na kwangie muno nini anume azia andu ndembo robo mo ndio tukaemano na ngume izi ndembo ndo mano mana baby ndo toi mani to na aku hakuna wimbo waelewa yumule nomwe
na tata mundu na mwe producer wathi ucio no onenge na thandu onenge ubuta baya computer ni yaku ndika wonenge yu kasolo ndieze umiwe banenga indikolokia kiite kodi ya pink kodi ya pink kodi ya pink au makona wa umio kama sako mbata studio okay thia ni umangitwa hii takana kanini ni thai tuyeze nani na solo na twa akomana lakini we thia yunya ndiambie kwina na itenga ini enda ngomanye nandu anene andu meba anene yu mundu la munene ndo no weta na akomanie nake wambe ni solo na twakomanie nake indete ni wabikia mukoli ai kwa nini unatesa huyu msichana mbongo meza kithoini chao cha balamu kwisha mimi kwisha wewe angomezia labda kasolo ndoki uona kile tuona potential na Ilian naye mchapu kasolo actually so ela no trailer ela tafadhali confirm mundu kwa mama Africa kana imago ndo mukoniezimo section no comment section dina namba kasolo dina namba kasolo lakini nini kasolo ndo kuna katika comment section yes so you know ambe the nyandete ya wathi na nengwe ina nengo wathi wako anasongea nanye twa manani abu nina kasolo mpaka omunthi onanga mwithi akwikitwa nyendie ndao manolo kumwikita no kana to ile ni hata gano manolo ina makosa na ndie ndao mana niunga maana yake ndo wani kasolo imo muti mwenzangu tu clan kimwe clan muti ni walewa mama Africa mena mundu kwitwa kasolo na mbaita amuti yes shabiki kwa alamu indesi tafadhali ndabye ine wambaye banondo ndiye simba yakwa onakwa ndi weather ni no tutabya kula umio na niwe zile wanakunaenda wemba yitu ndo twendo ngamu mono yiwe yes baka mweso bikaba handu mwe kalanzi ya kasolo mwaina kwathi gwitawa favor favor niwe zika solo bandeke au mekoi lobby ambate ya Mombasa we wathi kumwa record Mombasa yes kwa klipa ndeke na mutumia wathi ucu ni Mombasa na mwe solo ni wathi awiki amu kwanza awithukite mango ni azimwambia we kote nie kindu kikali pio na mwe ukatwikie wazi ndano macha kwa cha kuibi kasaina taina kasolo airport ndeke oka nundu wathi ucu so wathi ucu no nazi ni wathi winga ina ni twa invest wathi news yes yani kuunyu mutetheke mundu maingi akasolo onangi andu matezi roba nzita ngita usisi andu maine amba matavia ingi na nini simwalo kwa manga ya kwa manga matavisi kana na tu achana na hiyo azuyu muswani hata mo maibo kindu cha mbe roba wamina kutuma ndu ya mwi na mundu ni mubotha nasia walo nyamubotha nasia ayuke kapendo yo kosu kati wakwa na kasolo twenda twabothanisia tene na tukakola na tukaanikana o mitandaoni nundu na kwa chakwa ichukila na chake ichikikata ni chukila sionde ni yuga yuto akwatia ni yu nundu na itu tuyabothanya ambo sata mwitu inya na kwa ni mo sata mwana mwaitu that's all ndungu kwa ngukulia ngukulia kiugo kwenda ngukulia nyingwe ndo kudea ngolie tata want to dare you dare me ngolie wanda bya nesa wambia ndui ya maitha roba nye ndoke na mbwe kalanti nesa wendabi amaitha la makwa nala andwala ndo nokuya na atethia in one way or another nye nika andu seo mande ba kothu tuiwe tandu mazito ba lakini andu wonde ala na matethia ngina kwikalila mundu ndiunga mwandikia wathi kuma mpaka mwiso nake so numa na ngandiko ba status ngasia hii ukiniona wa nini nitakuona wa kitu gani na ndia ngai oto ndu wikala thayo mundu ucio ndu wambuthia bateke kitumi mufuatilie umurudisha hapa nilipo meza usioka o mombene yu amaitha makwa na ndwala na amaete bakubi nakwa ngamenda vyu ona kwacha ni kula cia mundu fulani special to me ni mukula cia
Yoni chao kila kitu maaneka tuanesa ekana nitumie the word tunondo amaitha makwa ingini yetu tuano mama kila nyenengi kwa niko nindhuka na kwa niko ndio no kapa kwa atilo atio mwene mundu kwitwa mama Africa ndo soivite asoivite tena ile kwitwa nyanya yae itwa nyanya Ego ndavyo roba na ni weta na wo ana na wa makwa na mama kila makasia na wayo kimwe wasiwa ndio asibu iso siebo mitandao ni na siebo ni sisikia nani ona na makwa na mama kila makazi ana ni ngungu ndasia niwalewa ona na makwa na mama kila makazi ana ndatwaika kwelo roba na ni wisi isu ni sindu sensitive muno munana awetete roba mundu ngo kilangea mundu undu mukona roba ilio eka na ile no maikwatie muno one we are friends so I know you better you anana makwa amakwa na nye ni mendete by the way no ndo ni mejisi no wewe na mino weta sindu tyo kozu ni mejisi na wala maweta izu na ju mesi ndisi na ndia ne na ikenda mama nei ninisi mama nei nikidara ninisi na ndi mama na ndo aki ni mendete you ana makanena makasia ukimwi ailia as long as nye ninisi o muno pyo ninisi nesa ndiye yaondo ona ndisenga secondly ona makambita ngungu ndisia nditelema ningosia na muti ningosia na getinge ndimo twae my friends ndimo twae nesia nao matusonge nesia nao ome songe mama Africa nesia nao yes so nye ni maitha na maitha mangu ala nesiyu na atatu ala nezia maitha maenda amanenete sindu cia kwa nthuku piu ungine na mwandikiyo wathi and I'm sorry to say that o iso yithei wathi munene muno mukawewia ona ko nienda ukwata na zinda kawine bandu ai na ngulwa wanzio suka nai wa mama Africa ukolia mama Africa mwao you see so maitha makwa na la makwa nikiaba makaribu yu ala mambo kita mbaga makambo kita kwa anyway kato kana mono ndo na maithu ndo mekwika ina maiki abana yes ya tumekata na maiki ye ndo maithu ndo mekwika na iwisi nundu nyini da nisi mama Africa ni mungu wako yes tu katika live television nienda ndo asumi atatu umakunie simu oyu umeiwa akangotavye omanzi ana mayo nyeroba ndima kunia simu akasu one umwe a declare ness simu nione message ni na yakangotavye kuma munzio igala wezi we mumaitha wakwa wakivela chambe yena na wetu ni we manano ambandikia message ambia ikala wezi na titane no last 2 months ago ana ambandikia ambia ikala wezi kuma munzio we mumaitha wakwa wakivela chambe na kwa na muyai ekanga yeyose nguma ndue netelo neno akwa na muyai nindeka uambia yumba wani wizie ukita wa mwi ina kwa ina odaya bala nienda ila maitha me busy kuya mainena uthuku wakwa ninda busy baya ndinena na ngai o yu wizie bala ndwa wewe wizie kula ndwa kwanza by the way mama Africa ndezi Kenya no kutavia ndezi twaba na icha withi twendezi kuwa naiza uwe ameki mama Africa muno kia imono ki mama Africa nundu nye personally nyini mukira nye mukire yue unaiva Kenya ninakuona katika mitandao usumbuite muno unaiva sawali yakwa yambiye kuma Kenya na thi bandu beta wa Mpanda ni mpakani wa Kongo na Tanzania. Na uma Mpanda naendia Malawi. Na yule na umia Malawi noka. Na noka ngai andu makundu. Msibe mundu na atabizi watumani wake akulia ngai yonie atumoana kulani mama Africa. Anakuliwiki ndo na udautea ni tumisi yake mwene na yu
pe kanisa tubingwete I and my team nindana team ya sungu me okondo tubunde asia kuhusu 2 is equals to 1 marriage for life 2 is equals to 1 marriage for life. So ni katika ministry yesu ingawaje ndimo twae kwa oyu lakini ningwenda mitwano jiungame nini no atani kuona andu maili kama mitwano ni mayuma. So for now niko Mombasa, Kwale County. So mashabiki wetu wa Kwale County, yes, mnakaribishwa KOT. Mnakaribishwa pale KOT Dairy. KOT we Kenyans Twitter, Kenyans on Twitter. Mwaga baunga matavya meaning ya KOT. Yes. Yumu ibala Kwale. Tibaya Kwale bandu beta wa Dairy, kanisa mo Dairy nolonge bandu beta wa Davaya. Yes. Mama Africa tuyo mwegwa ni unaendie kundu na kundu kwa umamona munenga inda. Kia inye kwanza ni mukite. Na no niendete. No uendete? Yes. You endo diba? Endete Australia. Wambe yo dindu kandi. Wambe yo dindu kandi. When a 2 is equals to 1 wagu. Yeah, wakwa. Ada kwa inde wezi. Eva. Wakwa 2 is equals to 1 wangu. Baya katika comment section. With okwe tambulisha kabisa Mama Africa Australia ndana. Yes. Yue Mama Africa. Yes. Uoneka video tu busy muno katika industry mono. ya nini ya ministry. Yeah. We wathi tu expect. Wevo. Mwineta kazolo. Ekana no sini nete atata. Be umoni neta ni weka nondo ni nai nana uya na maitha. Wathi ukwasi ati no nangutimia kabanini. Ai matinea. Yila maitha membisi maivanganza masya ukumina mwendwa inenge shughuli kundu na kuonene na ngai bena kimbithi kinene ndini wa kithaitho kwalilikana ngwatanio ya Danieli na ngai kambite bau ndukandie katika jotia mwana jotia shoot Yesu ni enda tuketha bau kenda with the shoot Yesu ya nduketha bau. Yes. Akiketha kivyo kenene shoot endi wathio siu ni woni endete oyu ku record ni shoot next week. Australia ni endete January. Na mo maitha ulokwata anga cia kwa kangutabia anga cia kwa yusie na mwaki wona we kenga wa mikwata katune keya kwako katune keya kwake we wathi kumwendete kupina mwana. Wewe Wani go mina akasolo yi. Wathi go muwendete muno. Muwende acha kwa. Muno kwena amini. Weva. Baba. Gilaga. Shukuru Mungu kwa kututengeneze ambinu. Twenda tumije wathi usuma andikoni. Uko Yesu ni waendie thia lusi. Ye bando. Na thia ambinu ye na thela. Aina Yesu wa mazo bezia mbini. Aina kwanza yanda zimbe ukwela zizambe. Tomi nukulilia na mundo kuitwa Mama Africa. Mama Africa story bingi muno anaita the long kale utamina na uno ndo uendete South Africa. Yes. Uendete Australia. Twetela awauma Australia tukatinda nake 2 good days. Yes. Ikenda atutabia story yake yonde. Na yu ome kwa umunde imu twete kilia nondo. Imu very busy. Muno. Na ena shughuli ngi simba wake. Yes. Imu twete kilia ome. Tuminile interview yitu pau umunde ndanya no umunde. Na muima nyanesa pio Mama Africa no mwendete. Muno. Mimi ukwaje katika social media accounts yako? Kwa YouTube nibonenda muno ni mandwe. YouTube wembethia bau ni ilio ntenesa ni tawa Mama Africa. Yes. Instagram ni tawa Mama Africa. Facebook ni tawa Anali Africa mbithe. Yes. So kuno kwoto nongwate. No koku. Na wela TikTok ni tawa Mama Africa. So wamenda kwa TikTok wembethia bu ni ilio ntenesa ni tawa Mama Africa. Paikendo kingi wiongela. Yes. Baitu mashabiki baitu ile imu kwatia mondo kuitwa Mama Africa katika social media accounts yake. Na inekuja maybe unakwenda uenda ukuje Mama Africa no katika DM yake kana no inbox yake ukithia no mkulia bau
na ine simu kwitha musongia na nitumwendete muno me au me nitumwendete pure athimika pure na mukwikala nesa ume ivinda ino ya mbua ume ikala inesa pure mwana mbose sina kiwa ume ambai kwetela kiuki kambothela alafu msiokinge mu mbese kuwa ume ikala inesa nitumwendete muno ngai o mwathima kiumwe ino nupika ai bye